هادو نعاودوا l'écrit. نعاودوا l'écrit ماشي على اساس ال dégel، على اساس يعطونا l'accord باللي تخدموا avant l'instruction، قبل ما جات l'instruction. هذا واش قال لي سيف ندير لك صح. ايه ديريها. هو راهو monsieur le en congé de maladie، قال لي ندخل ونزيد نعاود نشوف معاك. على ايه. هو راهو ايه قال لي دوك غير على مستواه. ايه قال لي ان شاء الله نشوف كيفاش. صح. لا هضرت معاه déjà. ايه هضرت معاه انا وياك جينا معاه، قال لي je vais essayer باش نشوفوا معاه، sinon نكتبوا la centrale. وهنا واش فيها؟ راه مليح. لا لا، l'aménagement c'est عندهم le trottoir، c'est هذا ال premier، c'est parmi les anciens quartiers تاع شرشال. هنا on allait intervenir في الارصفه، la voirie، trottoir et l'éclairage public، l'assainissement AEP sont dotés هنا. هذا ما كان. هذا ما كان. la voirie. La voirie. Aménagement. L'aménagement, ce qui est trottoir et l'éclairage public. C'était il y avait un montant de 57. ماشي بزاف. Mais ça va. لا monsieur الوالي، تاع الطريق هنا طلعوا منها تاع الطلعة تاع بن عز، اسمح لي سيدي، سمحت سيدي الوالي، ها طلع هذا c'est un problème كل هذا الهبطه parce qu'il y a un caniveau مع العسكر، carrément la route elle est très étroite. Généralement هذاك le caniveau normalement qu'il soit نغلقوه. يجيني. معليش. Parce que déjà ça un accident mortel déjà. يجي من تحت. Voilà voilà. راه مدخلينه هما. Normalement هما كاين، voilà. لا معليش، شحال عندنا من projet هكذا؟ خمسه. ايه خمسه، deux قبل l'instruction، بعد الاخرين. هادو centralisés ولا PCC؟ لا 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 لا، PSD. اه PSD. C'est l'opération تاع 1 milliard de dinars. لا لا، هما نديرو deux gels تاع هذوك زوج. ايه هما on va sauver les deux هذوك premiers، وهادو نشوف. وهذوك les entreprises مازال يقبلوا يخدموا ب les prix هادو؟ La dernière fois قالوا لي نخدموا. ها؟ قالوا لي نخدموا، انتم ديروا معايا l'engagement. ايه كاين اللي بداو. ماشي الوالي. ماشي الوالي، دوكا نشوف معاك مع هذوك les montants اللي بقاو لي، اللي قلت لك les reliquats. وين؟ عندي في centralisé. صحيح، هضرنا عليهم صحيح. ماشي اللي جاو جدد. ها؟ ماشي تاع 2023. اللي قدام. 50 مليون؟ 50 مليون، وكان واحد اخرى فيها 26. جيبي ال total. جيب لك، شوف معايا. باش ندير. وكاين des préoccupations. ايه voilà. C'est-à-dire que يكونوا هادو des opérations inscrites, tu peux, on peut même pas inscrire donc une opération كنديروا un petit aménagement du moment qu'il est inscrit, c'est ça؟ ماهيش inscrit. Et voilà. Gelé. Gelé. Est-ce que donc on peut proposer بالك في ال programme هذا في ال PSD ولا نديروا؟ خلي بالك نقدروا نحلوا الاشكال. Voilà. تنومي. ان شاء الله ان شاء الله. نمشيو مع المراقب المالي. D'accord سيدي، d'accord. ايه مليح، حي قديم. قديم. يعني نخدموا حنا généralement نخدموا غير بعيد، وهذاك نخدموا la ville، la ville. C'est bon كاينه بس. احنا متواجدين الان في المنطقة الثانوية أو ما يسمى بالحميدية. هذا المشروع يدخل هذا الحميدية مسلوان. هذا المشروع يدخل في إطار تهيئة الأحواش والمناطق الثانوية. هذه لا، هذا هو دخلوا في شطرين، في deux prestations، صرف المياه القذرة والمياه الصالحة للشرب. Pour l'instant comme première tranche monsieur الوالي. عندكم مسجلين؟ ايه مسجله كلش. بديتوا فيها؟ لا لا، هذه monsieur الوالي اني في j'ai déposé ال marché في ال comité des marchés، راه عند ال rapporteur. Donc on va intervenir en matière d'assainissement. هذا تاع الحواش، zone secondaire، PSD PSD. Donc هذا le reliquat اللي بقى لي من l'opération monsieur الوالي. Donc هنايا la zone هذه، la zone monsieur الوالي، l'aire d'intervention تاعنا il est là، هذا هو tout là. Donc on va intervenir en matière في tout ce qui est violé. ما عندهمش. كاين une grande partie هذه où on va intervenir sont dépourvus de تاع l'AEP. و le reste monsieur الوالي c'est des branchements هاوليك illicites، anarchiques. Donc on va reprendre le réseau هذا principal، هذا قناة الصرف الصحي الرئيسية، هذه اللي راهي بالاحمر هذه كل، وهذا باللون ال violet هذا هي قنوات المياه الصالحة للشرب. Donc l'assainissement. L'assainissement ايه. Le reste تاع la zone monsieur الوالي عندهم l'assainissement وعندهم l'AEP، كاين des endroits qui sont détériorés. تبقى la deuxième tranche تاع l'aménagement، on va la prendre في notre opération. هذا c'est le programme PSD، الاخرى نديرها في centralisé. وشنو l'aire d'intervention اللي importante هنايا؟ كاين des voies où sont ايه voilà par tranche. On préfère que هذه la partie وين on intervenait on va ندير لها l'aménagement، و le reste on va prendre les parties dégradées، parce que كاين هنا الداخل وين c'est la voie elle est réaménagée. Donc le montant c'est 35 millions. On a un Un linéaire de 3500 mètres linéaires pour la 6 mois. ماشي بزاف. كاين برك des voies وين l'intervention تكون صعيبة شوية monsieur الوالي، parce que كان تقرب لهيه كاين des voies étroites وين les constructions illicites، les dépassements هذا. Le reste ماشي. L'alimentation منين هما؟ منين عندهم forage؟ كاين forage monsieur، كاين forage. وين راهم raccordés؟ هنايا au niveau haut. وين راه subdivision تاعك؟ وين راهم raccordés هنا في l'alimentation eau potable؟ L'alimentation à partir de la station de pompage de Wadi Billah. Alimenter les réserves. Les réservoirs. هو actuellement كيفاش تقول لي بلي ما عندهمش ال réseau، mais كيفاش راهم يشربوا؟ عندهم ال réseau، هذه c'est une extension، هذه la ville اللي ما عندهاش. كيفاش؟ هذه la partie gaz. C'est l'extension. هنا مسيو الوالي عندهم les réseaux تاع l'AOP. ايه بصح l'extension راهم ساكنين. راهم ساكنين. ما عندهمش الماء. ما عندهمش. ما عندهمش. كاين des piquages illicitement. Anarchique هكذا مسيو كاين يجي. ايه يقولوا برك عندهم des piquages illicites باش نفهموا. Mais ال réseau d'assainissement ils sont dépourvus، تلقى كاين اللي يدير des fosses، كاين اللي يدير. حنا on va reprendre كاع la totalité، on va assainir la partie هذه مع هذه، la relier point de jonction هنايا ونزيدوا لها. Donc monsieur الوالي. لا قلت عندكم مثل marché. هبطوا عند rapporteur وعند ال CF، قال لي نوجدوا لك la semaine prochaine يفوت، من بعد خلاص on va commencer. الغاز عندهم؟ هنا؟ عندهم؟ وزدنا مسيو الوزير تاع بني يمنى دينا موني. تاع دينا في ال secteur عطيتونا تاع بني يمنى fait partie de هاد la zone الحميديه درنا. واش هي l'FCCL؟ l'FCCL تاع بني يمنى اللي ديناها. واش بهم؟ الغاز. ايه. دينا هكا ايه. Proposé تها؟ Ça marche، صافي يخدم. راه يخدم. سيدي الوالي. مليح. وين راه ال terrain؟ كان ال terrain هنا كنا رايحين نديروا فيه السكنات هنا لا؟ وين السكن هنا الحميد؟ ماشي هنايا مسيو، عندنا تاع واسمو شكون هم تاع لا لا 238 راهم، لا لا 238 تحولت كان ايه. D'accord. اصليين كنا رايحين نديروا هنا. ايه terrain qui n'a pas vu le jour، كان ديناهم لل pôle d'habitat وين كاين les 1033. عندهم هنا عندهم ال CEM. ما عندهمش هنا ال CEM، ما عندهمش، ما عندهمش. وين يقراو؟ يقراو في هنايا بركان مع الباكوره. وعندهم transport؟ عندهم transport bien sûr. هنا سيدي الوالي هذا هو ال problème اللي هو صاري، le problème تاع l'interjonction بين le poste تاع مناصر وشرشال اللي جاز علينا في le بدو اللي à l'intérieur. ونهار راحوا le cadastre، داروا le cadastre، la partie هذه haute كاع خرجت bien تاع la commune de سيدي غيلاس، وهي normal مناصر voilà. وهذه حنايا راهي داخله في le poste numéro 8 madame et à l'intérieur تاع شرشال. Justement, monsieur, il y a une ambiguïté entre les limites administratives et les limites par rapport au périmètre urbain. كاين des parties qui font partie de الحميدية تلقاهم في ال périmètre urbain par rapport رايحين لمناصر. Donc هذا ال problème donc راني دايرة، on l'a étudié 36 000 fois، mais غدوه كاينه une réunion عندنا هنا في la direction، نعيط même le DRAG et tout pour régler ال problème هذا. يكون مطابق. Voilà, entre les limites administratives et limites تاع الفدو. راني غدوه دايرة une réunion. كان الحال كما يقول لك المرجعية هو الحدود الاداريه. اي voilà، الحدود الاداريه، parce que par rapport limites تاع البدو la partie هذيك كان déjà auparavant. انت خدمي دخليهم. باش هكذا même هو عندهم مشكل quand ils déposent le permis de construire يقول لهم non، نتوما par rapport cadastral et راكم faites partie de مناصر هما، alors que c'est الحميدي. Donc غدوه كاينه une réunion هكا. الرئيس programmée. غدوه عندي. شكرا.